Ode à Salvatore Dali. Une rose dans le haut jardin que tu désires, une roue dans la pure syntaxe de l'acier, et les nuits la montagne de brume impressionniste, les grillons sont à leur dernière balustrade. Dans leur blanc studio, les peintres modernes coupent la fleur aseptique de la racine carrée. Sur les eaux de la Seine, un iceberg de marbre refroidit les fenêtres et dissipe les lierres. L'homme, d'un pas ferme, foule les rues d'allées, et les vitres s'esquivent la magie du reflet. Le gouvernement a fermé les boutiques de parfums. La machine éternise ses mouvements binaires. C'est une absence de forêt, de paravent, d'entre-sourcils, qui rôde par les terrasses des maisons antiques. Et c'est l'air qui polit son prisme sur la mer. C'est l'horizon qui monte comme un grand aqueduc. Les marins ignorant le vent et la pénombre décapitent les sirènes sur des mers de plomb. La nuit, noire statue de la prudence, tient le miroir rond de la lune dans sa main. Un désir nous gagne, de forme, de limite. Voici l'homme qui voit à l'aide d'un maître jaune. Vénus est une blanche nature morte. Voici que les collectionneurs de papillons s'effacent. Cadaquès, sur le fluo de l'eau et de la colline, soulève des gradins et enfouit des coquilles. Des flûtes de bois pacifient l'air. Un vieux dieu sylvestre donne des fruits aux enfants. Sans avoir pris le temps de s'endormir, les pêcheurs dorment sur le sable. En haute mer, ils ont une rose pour boussole. L'horizon vierge de mouchoirs blessés joint les masses vitrifiées du poisson et de la lune. Une dure couronne de blanches brigantines sent les fronts amers des cheveux de sable. Les sirènes persuasives ne nous suggestionnent pas. Elles apparaissent au premier verre d'eau douce. Ô Salvatore Dali à la voix olivée, je ne vante pas ton imparfait pinceau adolescent, ni ta couleur qui courtise la couleur de ton temps. Je chante ton angoisse, ô limité, limité éternel. Âme hygiénique, tu vis sur des marbres nouveaux. Tu fuis l'obscure selve des formes incroyables, où atteignent tes mains, ta fantaisie atteint, et tu jouis du sonnet de la mer dans ta fenêtre. Aux premières bornes que l'homme rencontre, le monde n'est que désordre et que sourde pénombre, mais déjà les étoiles, cachant les paysages, désignent le schéma parfait de ses orbites. Le courant du temps s'apaise et s'ordonne dans les formes numériques d'un siècle et d'un autre siècle. La mort vaincue se réfugie en tremblant dans le cercle étroit de la minute présente. En prenant ta palette, dont l'aile est trouée d'un coup de feu, tu demandes la lumière qui anime la coupe renversée de l'olivier. Large lumière de Minerve, constructrice d'échafaudage, lumière où ni le songe, ni sa flore inexacte n'ont place. Tu demandes la lumière antique qui reste sur le front, qui ne descend ni à la bouche, ni au cœur de l'homme. Lumière que craignent les vignes poignantes de Bacchus, et la forme désordonnée qui porte l'eau courbe. Tu as raison de bande relayer la limite obscure, toute brillante de nuit, et en tant que peintre, tu ne veux pas que ta forme soit amollie par le coton changeant d'un nuage imprévu. Le poisson dans le vivier, l'oiseau dans la cage, tu ne veux pas les inventer dans la mer ou le vent. Après les avoir, de tes honnêtes pupilles, bien regardées, tu stylises ou copies les petits corps agiles. Tu aimes une matière définie et exacte, où le champignon ne puisse dresser sa tente. Tu aimes l'architecture qui construit dans l'absent, et tu prends le drapeau pour une simple plaisanterie. Le compas d'acier rythme son cours vert élastique. La sphère déjà dément les îles inconnues.
La ligne droite exprime son effort vertical et les cristaux savants chantent leur géométrie. Mais encore et toujours la rose du jardin où tu vis, toujours la rose, toujours, nord et sud de nous-mêmes, tranquille et concentrée comme une statue aveugle, ignorante des efforts souterrains qu'elle cause. Rose pure, abolissant artifice et croquis, et nous ouvrant les ailes ténues du sourire, papillon cloué qui médite son vol. Rose de l'équilibre sans douleur voulue, toujours la rose. Oh, Salvatore Dali à la voix olivée. Je dis ce que me disent ta personne et tes tableaux. Je ne loue pas ton imparfait pinceau adolescent, mais je chante la parfaite direction de tes flèches. Je chante ton bel effort de lumière catalane et ton amour pour tout ce qui, explicable. Je chante ton cœur astronomique et tendre, ton cœur de jeu de cartes, ton cœur sans blessure. Je chante cette anxiété de statue que tu poursuis sans trêve, la peur de l'émotion qui t'attend dans la rue. Je chante la petite sirène de la mer qui te chante, montée sur une bicyclette de coraux et de coquillages. Mais avant tout, je chante une pensée commune qui nous unit aux heures obscures et dorées. Là, sa lumière ne gâche pas nos yeux. C'est l'amour, l'amitié, l'escrime qui nous aveugle. Bien avant le tableau que, patient, tu dessines, bien avant le sein de Thérèse, à la peau d'insomnie, bien avant la boucle serrée de Mathilde l'ingrate, passe notre amitié peinte comme un jeu d'oie. Que des traces dactylographie que de sang sur l'or, rayant le cœur de la Catalogne éternelle, que les étoiles comme des points sans faux compte illuminent, pendant que ta peinture et que ta vie fleurissent. Ne regarde pas le clepsydre aux ailes membraneuses, ni la dure faux des allégories. Habille et déshabille toujours ton pinceau dans l'air, face à la mer peuplée de barques et de marins.